Let's go. Or do we need, like some false teachers, letters of recommendation to you or from you? No. Verse 2. You are our letter You are our letter of recommendation written in our hearts, recognized and read by everyone. Recognized and read by everyone. So before you are recognized, before you are read, Ungakafundwa futhi you must ungakabonwa be shown. Kumele ubukiswe. You must be shown. Kumele ubukiswe. So a lot of people, they preach, they teach, Abantu abaningi bayashumayela but they are not abafundisi yet shown kodwa proven to be from God. Basengakabukiswa ukuthi bangabakoNkulunkulu. It means as people try to read, Okusho ukuthi abantu nje besazama as ukufunda people try to recognize, besazama they ukubonisisa can't find God. abamtholi They inhlobo find your uNkulunkulu. stony heart. Bathola inhliziyo yakho yetshe. They find what? Your stony heart. Bathola inhliziyo yakho yetshe. So it's not yet a show. Ngakho-ke It's not kusengakabi umbukiso yet a revelation from God. kusengakabi isambulo esivela kuNkulunkulu. Let's go. You are our letter of recommendation written in our hearts, recognized and read by everyone. Recognized and read by everyone. Eyaziwayo futhi efundwe yiwo wonke umuntu. So you can't recognize what is not shown. Angeke kuze uyazi into engazange If yabukiswa. something is not shown, you can't recognize it. Ma ingavezwanga into wayibona You ngeke have uze to uyazi. search for it. Ufuna ukuba uyicinge. So it means you can be preaching the Bible while people are still searching for God. Bosho ukuthi ungafundisa ngeBhayibheli kodwa abantu besacinga uNkulunkulu. You might be a pastor, a bishop Kungenzeka umfundisi ubishop noma umzalwane who's preaching the gospel, oshumayela but ivangeli people still search. kodwa abantu basacinga. People still what? Search. Basacinga abantu. If you cause them to search, it means you are not giving them the true word Mawubenza balubeka ubecinga kusho ukuthi that awubaniki proceeds izwi from the leqiniso heart of a flesh. elisuke enhliziyweni yenyama. So people still do what? They search. Ngakho ke abantu basacinga. Let's go. Verse 3. You show that you are a letter from Christ, delivered by us. Delivered. Now listen to this. You show. Uthi So niyabonakala before they recognize, ngaphambi kokuba bazi wena wabukiswa wa you must show. Kumele ubonakalise. If you don't show, Mawungavezi people remain with searching. Abantu bahlala belokhu becinga nje. In church, but still searching. Basesontweni kodwa basacinga. Born again, but still searching. Bazele kabusha kodwa basacinga. So giving them the right word Ngakho kubanikeza izwi that leqiniso proceeds from the heart of the flesh. elisuka You enhliziyweni cause yenyama people to stop searching. wenza abantu bayekele ukulokhu befuna funa becinga. They found God. Bathola nje uNkulunkulu. They found God. Bathola uNkulunkulu. Akusilula balokwazi sayifuna uNkulunkulu. Hayi ngathi sekangale. Oh, ngathi sekangale eh. You make them to be satisfied. Ubenza baneliseke. They must found God. Kumele bamthole So uNkulunkulu. beware of your heart. Ngakho ke qaphela inhliziyo yakho. You might be hiding people Kungenzeka ufihla abantu or hiding things that people must see noma ufihla izinto abantu ekumele concerning the bazibone kingdom of God ngokombuso kaNkulunkulu because of the heart. ngenxa nje yenhliziyo. Continue to read. Check this one. You show that you are a letter from Christ, delivered by us. Delivered by us. Elethwe Yes, yithina. thank you, Joshua. Delivered by us. Elethwe yithina. Written not with ink, Written not with ink. Engabhalwanga ngoyinki. You get it, ne? So meaning ink, Ukusho ukuthi uyinki ink alone, uinki nje uwodwa it cannot show God. angeke uzumveza uNkulunkulu. Hey, Ink uinki nje uwodwa cannot show God. angeke umveze uNkulunkulu. It's the Spirit of God that shows God. Kodwa umoya kaNkulunkulu oveza uNkulunkulu. So if I preach ink, Ngakho ke mangishumayela nje uyinki you'll still search. usazoloku ucinga ke. So many are not aware. They are given ink. Abaningi abanakile banikezwa nje uyinki. Ink that comes from the Bible. Uyinki obuye But if eBhayibhelini. your heart is written, Kodwa inhliziyo yakho give mayibhaliwe people what God has written in your heart. yisabantu kulokhu uNkulunkulu akubhalwe enhliziyweni yakho. You will cause them to stop searching. Uzobenza bayiyekele ukucinga. They'll be able to find God. Bazokwazi ukumthola uNkulunkulu. They'll be able to do what? To find God. Bazokwazi ukumthola You uNkulunkulu. won't be tossed backwards and forward by the winds of multiples of teachings. Angeke lokuphoswa nje ifundiso Follow zomoya ngapha you nangapha. can find yourself following every teaching because you can't discern people's heart. Ungasho uthole ulandela zonke izifundiso ngoba ukhona ukuzwisisa inhliziyo You are zabantu. still searching. Usacinga. Ah, there's no satisfaction. I You're will like a say- Samaritan woman. You are still searching. Fana nomfazi waseSamaria weneliseki. Anyone who opens the Bible, you want to listen. Wonke nje ovula iBhayibheli wena uyalalela. You are still searching. Usacinga. There's a problem of your heart. Kunenkinga yenhliziyo yakho. If God writes in your heart, you don't search. uNkulunkulu mayibhalwe You are enhliziyweni already yakho content. awucingi You vele are satisfied. You usuwenelisekile. already know God. Usuyamazi noNkulunkulu. So I won't keep on searching. Ngakho ngeke ngiloku ngicinga For now, God is in me. ngoba manje uNkulunkulu usekimi. So I'm able to see God Ngakho in someone else. ngiyakwazi ukubona And I can uNkulunkulu see if komunye God umuntu. is not in a person. Ngiyambona futhi uma ngabe ngekho kumuntu Because he's in me. ngoba ukimi. This is what puts a lot of people in trouble. Searching. Yiloko kufaka abantu abaningi enkingeni ukucinga. Searching. Ukucinga. Umoya womSamariya, baphethe umoya womSamariya. Lokho bayafuna bayaneliseki. Anyone who opens the Bible, ngoba uvula iBhayibheli, ukhuluma i-ink sowulalela. Ukhuluma i-ink sowulalela. Check after that. Hlolisisa ke emva kuba Check whether the sowulalela. Holy Spirit in you went up or it went down. Hlola ukuthi umoya ongcwele mawukuwe kuwe Check your ukhuphukile dreams, noma check wehle. your visions, Hlola imibono yakho check namaphupho. your prayer life. Uhlole nempilo yakho yomkhuleko. You'll have an answer. Uzoyithola ke impendulo What have you been listening to? ukuba yini lebo lokuyilalela. Ink. Uyinki. Because ink needs somebody's mouth. Ngoba uyinki udinga nje umlomo womuntu. Ink needs somebody's eyes Ulinga udinga nje amehlo to omuntu look at it ukuthi ubheke and speak it. bese uyayikhuluma. But the heart, Kodwa inhliziyo, the heart inhliziyo doesn't need a person's eyes. ayidinga amehlo omuntu It needs a person's spirit. kodwa idinga umoya To womuntu interpret what is in the heart. ukuthi uchaze okusenhliziyweni, To make known what is in the heart. ukuthi yenze kwaziwe okusenhliziyweni What people cannot see. lapho abantu bengeke babone khona. Meaning you begin to read Okusho ukuthi uqala ufunde what is in you. okuphakathi kwakho Where people can't read, but Lapho only abantu- your spirit. lapho abantu bengakhona ukufunda khona kodwa umoya wakho Only your spirit. phela nje umoya wakho You begin to read your heart bese uqala ufunda inhliziyo yakho out of the abundance of the heart. ukusuka ekujuleni The kwenhliziyo mouth shall speak. mlomo uyokhuluma. So the moment you speak, Awuqala no ukhuluma ink, akuna no ink ink, akuna the ink writings of God. kodwa yimibhalo kaNkulunkulu. The writings of God. Yimibhalo nje People will kaNkulunkulu. stop searching. Abantu bazoyeka ukuhamba befuna funa becinga. You cannot search or look for what is in you. Angeke uhambe ucinga cinga ufuna into ekuwe. Hey, You cannot follow every teaching while you carry God in you. Angeke lokulandela izifundiso eziningi kodwa uphethe uNkulunkulu kuwe. This is what disturbs a lot of people Iloku kokuphazamisa abantu from their abaningi spiritual growth. ekukhuleni kwabo kumoya. And it makes them, at the end of the day, to be empty. Kubenza ke bagcine bengenalutho ekugcineni. Bathulela yonke into abanike yona bayichitha. Continue, read. You show that you are a letter from Christ, delivered by us, written not with ink, Written not with ink. Engabhalwanga ngoyinki. Masikhuluma nge-ink, sikhuluma ngeBhayibheli, ne? Yeah. We're talking about what is written here. Inki. So you are a letter Wena uyincwadi written not in ink. engabhalwanga ngoinki. What are you written? Ubhalwe ngani? What are you written of? Ubhalwe ngani na? And God does not write on stony hearts. uNkulunkulu akabhali ke futhi enhlizweni zamatshe. If you still search, it Mawusacinga means you can't find God. okusho ukuthi Because awumtholi your heart cannot handle God. ngoba inhliziyo yakho ngeke zimphathe uNkulunkulu. It's a stony heart. Ayi ngeyetshe. Now you still search. Ngakho ke manje lokhu usacinga. Come into knowing Him. Yiza. Meaning into discovering him. Yeza ekumazini And let him also okuwukumthola. discover you so that he can show you. Bese ayakuthola nawe ukuze akwazi ukukubukisa. So that he can also show off through you. Ukuze azokwenza umbukiso ngawe. And people will be able to read Abantu bazokwazi ukufunda that these letters ukuba le mibhalo are above the ink. ingaphezulu kukayini. As you live on earth, Usaphila nje wena emhlabeni. letters in the spirit. Imibhalo People kumoya. look at it of these are letters Abantu in the babheka spirit. bathi lena imibhalo This is kamoya. no longer human being. Lona kuseyena These are letters in the spirit. lena imibhalo It's a show kumoya. off from God. Umbukiso ovela kuNkulunkulu. It's a show off from God. Umbukiso kaNkulunkulu. Hey, God's own beauty. ubuhle bukaNkulunkulu God's uqobo lwakhe. own glory. Inkazimulo kaNkulunkulu uqobo lwakhe. Hey, Now you might carry the Bible, kungenzeka ke manje uliphathe iBhayibheli, but carrying ink, kodwa uphethe nje uyinki. but God is unable to carry you. Kodwa uNkulunkulu akakwazi ke kwawena ukukuphatha. Abantu bawaphethe amaBhayibheli mara uNkulunkulu akaphathanga bona. Hey, Because if he carries you, ngoba uma ngabe kuphethe he shows off through you. He uyabukisa makes people to ngawe. read from you. Wenza abantu bafunde kwakuwe. So if you keep searching, Mawuloku usacinga ke uphethe ubani? It means uziguge wena.